Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal an kreol. Bann tit sa edision la: Fet Divali, li selebre viktwar lalimier lor bann teneb. An atandan dimans, bann Morisien pe okip asa bann lalanp, gato ek bann dekorasion, enn koutim ki bien ankre dan sa selebrasion la. Ek zordi mark osi Dhanteras ki donn kou danvwa bann selebrasion Divali. Fet Deepavali sinboliz eliminasion lignorans atraver ledikasion, selon Swami Dayanand, fondater Arya Samaj. So bann valer ti o sant diskour Premie Minis ki ti invite doner de Galot Rajput Mahasabha yer. Ek dan laktialite, dan boukou fami, instalasion bann lalimier pe fer pou Divali enn exersis ki bizin fer avek prekosion pou evit bann aksidan domestik. Nou pou get ansam bann bon zes ki bizin adopte dan sa zournal la. Ek nou pou koz osi lor bann aksidan larout. Depi koumansman lane, inn ena enn total 115 mor, 40% de bann viktim de larout, zot ena plis ki 51 an. Dan lemond, Sekreter Deta Amerikin Antony Blinken inn asev sa vandredi la enn tourne an Ind. Sa de pei la inn met an avan zot partenarya stratezik. Ou pe swiv nou zournal an kreol. Fet Divali, li selebre viktwar lalimier lor bann teneb. Se enn bann fet indou ki pli inportan ek selebre avek bann lapriyer, lalanp ek bann moman an fami. A de zour zisteman fet Divali, bann Morisien pe okip asa bann lalanp, gato ek bann dekorasion, enn koutim ki bien ankre dan sa selebrasion la. Enn lekip MBC inn al dan lakapital, me osi dan lest a Flacq. Reportaz. Sa bann etal de sa magazin la ki orne de bann girland elektrik ek de bann lalanp miltikolor pe atir boukou dimoun ki pe rod zot dekorasion. Bann lalimier dekorativ ki pe karakteriz selebrasion Divali. Mo ti ena bann lanpoul lakaz, mo desann, mo vinn aste ankor. Mo kapav fer mo fet Divali, mo limine partou. Me sa mo pe vinn aste enn la, enn roulo sa misie la. Dimoun li la, li aste tou kalite dekorasion. Kouma ou kone, ena bann vini aste, met delo alime. Sa se bann dernie model ki ena la. Ena enn sensor ki nou met delo, sa ena poze lor delo, deza pe alime par limem. Inpe pli lwin, dan bazar santral, bann dimoun pe swazir swagneuzman zot bann lalanp an later kwit, sakenn pe temwagn zot koutim ek tradision. A lokazion de Dhanteras, mo vinn fer plizier bann asa. Kot mwa, tradisionelman, mo ti servi bann lalanp later, bann colourful la osi mo pou pran, me de preferans pou mwa, se bann sinp. Mo pran bann gato dou, epi mo pran de trwa ti lalanp. Dorizinn se later, nou abitie met delwil, nou ti lames, me nou bizin met enn de lalanp la osi. O ker de sa efervesans la, finn ena enn long lake devan sa laboutik la pou lasa de bann gato o kouler viv. Ofet, ena bann dimoun kontan plis ladou, barfi avek ti pom. Ek parfwa, ena bann dimoun rod goulab jamoun, rasgoula. Sak asa finn marke par enn promes de partaz. Mo aste zilebi, mesoul. Apre, seki bann fam pou fer lakaz, sa se enn, nou pou partaze dan fason ki nou pou melanze pou donn sakenn bann fami, bann kamarad. Bann asa de dernie minit finn osi propaze atraver pei, kouma isi dan Flacq. Nou fer lapriyer pou Lakshmi, enn tradision, an. Nou aste enn lalanp pou Divali. La tanto nou alim li. Normalman, mwa, mo enn tipe tradisionel, mo kontan mo bann ti diya. Epi bann gato, biensir, fe mezon, barfi, kanaola, gato patat. Enn kiksoz ki sir, sa bann lalanp la pou iliminn bann lakaz sa wikenn la ki pe sinboliz viktwar dibien lor lemal, lalimier lor bann teneb. Ek zordi mark osi Dhanteras ki donn kou danvwa bann selebrasion Divali. Selon latradision, sa zour la aste bann nouvo resipian ek lor ou larzan pou akeyir dees prosperite Lakshmi. Bann selebrasion Divali, li etann lor plizier zour. Li koumans avek Dhanteras ek li termine avek Bhai Dooj. Mo Dhan sinifie larises, alor ki Teras anons donk premie de bann sink zour fet lalimier. Dhanteras, li selebre avek boukou ferver ek antouziasm par lakominote indou. Ena bann ritiel ek bann lapriyer ki fer dan lakaz, ek osi alim enn lalanp ki sinifie kat direksion, swa lenor, sid, est ek west. Lalanp kat kwin, nou alim li espesyalman pou Yam Devta, pou li pran tou bann move kiksoz, li ale e li aport ke leboner dan nou lavi. Nou selebre Dhanteras pou Dhanvantari Devi. Dhanvantari Devi, se kwa? Se enn devi, enn roup Lakshmi mem, ki aport tou bann solision pou bann maladi, tou bann medikaman, kouma nou dir. Azordi, nou dir Dhanvantari Devi, swagn sa mal ki ena dan mwa la avan ki mo vinn pir lerla. Kan mo vinn pir lerla, se mo pou kapav aport lazwa dan tou leker dimoun. Kan enn dimoun, mem si so leker sal, ki li pou partaze? Li kapav partaz gato kouma li anvi, me gato la pena signifikasion tank limem li pa prop alinterier de li. Se pou sa, azordi, Dhanvantari Devi so pooja. Nou priye li, poukwa? Pou nou swagn noumem, nou tir nou dan nwarte la, dan mansonzri ki ena la, li aport nou ver lapirte. Pou sa zour de Dhanteras la, li osi enn tradision aste bann nouvo resipian an or oubien an larzan, an vi akeyir dees prosperite Lakshmi. Inn gard enn tradision, nou aste enn pies an larzan, enn pies an lor, pou ki nou lane finansie e nou lasante e tou nou parivar, nou lafami ki ena, zot et beni. Or e silver, se son de metal tre, tre presie ki li rant dan ou lamezon e li beni ou e ou lafami. Divali, fet lalimier ek partaz pou selebre avek boukou ferver ek lazwa sa dimans 12 novam la. Pou Swami Dayanand, fondater Arya Samaj, fet Deepavali li sinboliz eliminasion ignorans atraver ledikasion. So bann valer ti o sant diskour Premie Minis ki ti invite doner de Galot Rajput Mahasabha yer a lokazion selebrasion fet lalimier ek Rishi Nirvan Divas. Pravind Kumar Jugnauth inn souligne ki gouvernman pou konplet plizier proze devlopman inportan ziska lafin so manda lane prosenn. Fet Deepavali, li sinonim a Rishi Nirvan Divas pou Galot Rajput Mahasabha. E sa lane la, se dan Saint Julien d'Hotman ki finn ena selebrasion kiltirel. Prezidan asosiasion la finn akeyir Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Dan so diskour, li finn invit popilasion kontigne perpetie bann ritiel sinbolik sa fet la, mem si teknolozi kapav defwa pran plas boukou bann zafer, lalanp tradisionel, li res enn zoli sinbol sa fet lalimier la, e li bizin res koumsa pou bann siek ki pe vini. A lantre, nou fabrik enn stenn natirel avek so bann diya, sa montre ki nou bizin kontigne gard sa tradision indou la. Ki li Govinden, ki li Durga Puja, ki li Venkateswara, tou sa la kan nou selebre ansam, se sa ki fer labote de Lil Moris. Rishi Nirvan Divas, nou selebre li pou rememor bann ansegnman Maharshi Dayanand. Se ledikasion ki ekler lobskirite, selon fondater mouvman Arya Samajist, enn lideolozi ki finn repran par Premie Minis. Antan ki Premie Minis, mo konvinki ki ledikasion li pou kontigne res enn gran zouti ki nou bizin donn nou bann zanfan pou ki zot kapav reisi. Pandan ki nou, nou pe fer de sort ki larzan li pa enn baryer pou ledikasion nou bann zanfan, nou ti ena enn gouvernman dan lepase ki ti tir sibsid pou SC ek HSC, pou bann zanfan ki al konpoz. Ou realiz ou? Zordi, nou bann zanfan ki'nn fini fer HSC, gagn bon rezilta, gagn akse zordi a liniversite piblik gratwitman zordi. Nou dir ou, Divali, se laviktwar di bien sir lemal. Me fode nou kone ki apel bien, fode nou kone ki apel mal. Sinon, nou pou anbrouye. E dir ou osi laviktwar de laverite lor mansonz. Ou realiz ou, preske kat bann ane de mansonz finn ena, inn veikile, par sertin ki nou'nn kokin eleksion, ki nou'nn trike. Samem ki mo apel bann move perdan. E ou krwar kan zot inn gagn enn klak koumsa, ou krwar zot inn arete? Sa kou la zot atak Jagutpal. Ena so lalwa ki dir inn donn nou enn manda. Sa enn an ki pou reste la, avan lafin nou manda, zot pou trouve ki kantite devlopman pou ena ankor. Fet Deepavali, li reyni zot tou pou enn partaz, gato, sert, me osi bann lide, bann valer ek bann ansegnman. Finn ena enn partaz parey ant Premie Minis ek bann invite ki ti prezan. Ek dan boukou fami, instalasion bann lalimier pe fer pou Divali enn exersis ki bizin fer avek prekosion pou evit bann aksidan domestik. Sertenn girland kapav provok bann sirsarz, bann bon zes ki bizin adopte dan sa reportaz la. Sa lakaz la dan Port Louis, so bann orneman pe anons bann festivite avenir. Ki li girland elektrik oubien lalanp an later kwit, lalimier pou iliminn lakaz, semin ek batiman sa lane la ankor. Pou ki Divali li res enn zoli fet e li pa gate par bann insidan, bann fami morisienn apele a pran bann prekosion. Nou pe demann zisteman a lapopilasion de privilezie bann lanpoul LED, bann lanpoul ki konsom mwins kouran, alafwa li pou dir pli lontan ek o nivo de konsomasion, li pa pou kree bann sirsarz sir le rezo. Ki dir sirsarz, sa antrenn forseman fizib sote pou nou o nivo di CEB, me osi se le konsomater. Abiy so lakaz, me osi so zardin avek bann girland elektrik, se enn pratik kouran parmi bann Morisien. Etandone ki servis meteo inn prevwar enn letan mosad sa wikenn la, bizin pran plis prekosion, sirtou pou bann dekorasion ki deor. Dan lakour, bien souvan, ena bann laliny de haute tension, de basse tension, me osi bann laliny de koneksion, bann service line ki pase. Nou dir zot de fer prev de vizilans kan zot pe manipil lesel ouswa kan zot pe al instal sa kalite lanpoul la. Servi bann izolan ki waterproof ek servi bann konektor domino. Zot izol sa avek bann izolan ki apropriye, bann izolan ermetik e alafwa waterproof. Si ena lapli ek sa bann koneksion la pe trene sir le sol, ena bann risk delektrokision. Evit litilizasion bann miltipriz kan ena lapli. Ou ena bann zoli dekorasion alexteryer, pa les li alime, tengn li an peryod de gros pli. Konsomasion kouran li ogmante sak lane pandan de zour avan ek apre fet Divali. CEB inn deplway sa wikenn la 15 lekip adisionel dan bann landrwa stratezik. Ena osi enn laliny vert 130 a dispozision bann abone. Ek a lokazion Divali sa dimans la, MBC pe propoz a bann telespektater enn film an indoustani, Brahmastra, ki pou difize lor MBC 4 a 20h30. Selon realizater sa film la, Ian Mukherjee, sa tit la, li rezonn avek sazes bann ansien, enn film inspiran depi mitolozi indienn. अब शिवा का साथ पार्वती नहीं देगी, तो कौन देगा? ये कहानी है इन सारे अस्त्रों के देवता की, ब्रह्मास्त्र। अब खेल शुरू। E a lokazion fet Divali, diosez Port Louis inn emet enn kominike pou swet enn zwaye fet a tou bann frer ek ser indou. Levek Monsegner Duron inn dir ki sa selebrasion la enn mesaz lape ek larmoni pou lemond antie ek montre nou kapasite a viv ansam avek nou diversite ek diferans dan enn lespri konfians ek respe. Ek stasion Meteo Vacoas inn pibliye so previzion pou sa wikenn la, pou ena bann lapli modere a for, akonpagne parfwa par bann loraz samdi tanto ek aswar. Sa letan la, li pou kontigne dimans gramatin avek bann lapli, bann rezion sid, est ek Plato Santral pou prinsipalman konserne pandan wikenn Divali. Se dimans tanto ki pe atann enn ameliorasion letan. Nou koz aster la bann aksidan larout. Depi koumansman lane, inn ena enn total 115 mor dan 110 aksidan. Dan sa bann aksidan la, ena 36 pieton parmi 21 personn aze. Selon bann sif lafors polisier, 40 poursan de bann viktim larout, zot ena plis ki 51 an. Bann fakter risk, se sirtou mank reflex, enn bes vizion ek odision, ek osi priz bann medikaman. Sekirite bann gran dimoun lor larout, se enn domenn ki preokip bann lotorite. Selon bann sif ofisiel, 21 pieton finn trouv lamor dan bann aksidan larout, zot ena plis ki 60 an, ek 23 pieton ti ena ant 51 ek 59 an. A enn serten az, nou bann reflex osi li diminie e osi nou kapav dir nou, di kote lodision osi li gagn tandans pou diminie. Alor la, zot bizin fer tre atansion lor larout, sirtou kan zot pe marse kom pieton. Osi bizin dir bann lezot izaze de larout, si zot pe trouv sa bann izaze de larout ki, kouma nou deza mansione, tre vilnerab, alor det tre pridan kan pe trouv bann la lor larout. E sirtou atansion a lavites lor enn pasaz pieton. Alor nou bizin fini konpran ki bann la, zot mobilite li enn tipe redwit. Alor nou donn zot ase letan pou zot traverse. E la osi, li inportan pou nou dir bann derou osi, ke nou remarke bann derou, lor bann pasaz pieton, bann la gagn tandans pou vinn omilie de bann veikil. Alor de se fe, bann dimoun ki lor pasaz pieton, bann la inkie, oubien parfwa li kapav perkit zot kareman. E de se fe la, nou, di kote lapolis, se zero tolerans dan sa bann ka la. Bann dimoun aze, zot pa zis frazil lor larout kouma pieton, me osi kouma otomobilis. Bann ki pran bann medikaman, dan bann plipar de ka, alor bann dokter pou donn zot bann konsey kot kapav koz lasomnolans, oubien li kapav diminie zot reflex lor larout. Alor la, nou pou demann bann la ki zot bizin ekoute lavi zot dokter, seki dir zot. E si zame zot santi zot pa bien, nou konsey zot pa pran levolan, oubien mem pa et enn pieton lor larout. Enn fwa ki ou lor larout, la pa kapav permet zot pou et distre, ke se swa ou servi ou portab lor larout, oubien ninport ki fason, zot bizin et 100 poursan lor larout, di kote konsantrasion. Bien ki lapolis li souvan prezan lor nou bann larout pou asir sekirite, enn atansion spesial li touzour neseser anver bann gran dimoun. Laktialite dan lemond aster la, dialog Inde-Etats-Unis 2+2, Antony Blinken finn zwenn Shri Jaishankar dan New Delhi ek zot dialog finn konsantre lor rezion Indo-Pasifik. Sekreter Deta amerikin Antony Blinken ti ariv zedi swar Delhi, prinsipalman pou asiste a dialog ministeriel de zafer etranzer e de la defans ant Lind ek Lamerik. Dokter Jaishankar finn dir ki sa vizit la ena enn linportans partikilie, sirtou apre vizit Premie Minis Modi. Nou get ansam nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, ena bann kondision atmosferik lor nou rezion ki pou vinn gradielman imid e instab. Enn sistem frontal pe apros nou rezion ek pou inflians letan lokal apartir demin apremidi. Letan pou mi kouver an zeneral zordi aswar avek enn tanperatir ki pou desann ziska 20 degre. Demin dan lamatine, pou ena bann lapli lor bann terin elve, bann lapli ki pou repann lor lansam de lil dan lapremidi, pou kapav modere a for par moman avek bann loraz. Tanperatir maksimal pou al ziska 32 degre, divan pou soufle anviron 15 kilomet par er ek pou ranforsi avek bann lapli. Kouser di soley finn prevwar 18h23 ek demin matin, lever di soley finn prevwar 5h23. Se lafin sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. Mo swet ou enn bonn sware avek la MBC.